C'est, ça s'est vraiment passé Tout ce qui est écrit sur les deux livres, là, se sont passés dans ma vie. Avec euh, Piquez Blaouru et les aventures de Z, ça s'est vraiment passé. Ça s'est vraiment passé. Ce sont des... Et c'était qui le bébé dans Piquez C'était Blaouru une de mes sœurs, la dernière. Pezh na anavezomp ket d'am div c'hoar ha din. Chomit omp kweleoù. Me zeuio da lavaret deoc'h pevare diblouzañ, an heol zo uhel en oabl dija. Ha debret omp-ni gant kelien. Savet omp eta. Hag ur vaouez o lavar, a lavar ur, ur bugelig bihan zo bet amañ. E-tal gwele mammig ez eus, ez eus ur gavell gant ur poupon bihan bihanik kuzhet dindan un tamm yen evit mirout anezhañ diouzh ar c'helien. Et déjà debout, une personne inconnue vient nous dire Restez dans votre lit, je vous dirai quand vous pourrez vous lever. Le soleil est déjà haut dans le ciel et nous sommes impatientes de pouvoir nous dégourdir les jambes. Les mouches volent partout dans la pièce et nous gênent terriblement. On se lève. Alors la femme nous dit Venez voir la belle petite sœur qui est née, qui est arrivée. À côté du lit de maman, il y a un berceau avec un tout petit bébé caché sous, le drap, sous un drap pour le protéger des bouches, comme il est moche, rouget et ridé, comme un vieux, comme un vieux korrigan. Displeg div wech ar vaouez uhel gant pep bugel. Setu hini Eirin. Kouezhañ a ra ar glav dous evel un doudou a flour er gwele. Hini Akuba. Goañv-sklas, glav-kurun, met ouzh ar prenestr, hegaset gant an tri c'houviad. Vakañsoù an Hollsent. Erruet eo tiegezh Maïwenn ha Lukaz e ti kozh ar familh. Skinwel hag urzhiataer ebet. Pegen hir e vo an amzer. Bugale emaomp o vont da welout ar voereb Katell. Chomit fur o c'hortoz ac'hanomp. Distreiñ a raio e-tro seizh eur noz. Petra ober? Pignat a ra an daou vugel er solier, ur solier vras gant ur bern gant ur bern traoù kozh hag hag eñ ur c'houf bras, e kavont dilhad kozh. Gwisket dilhad soudard gant Lukaz, ur sae hir gant Maïwenn, ne baouezont ket da furchal e-barzh. Hag e foñs ar c'houf bras e kavont ur c'haier. Kaier ur skoliad yaouank, ur skritur brav gant liv mouk warnañ. Maïwenn, deus da welout, diaes eo da lenn. Lukaz, me zo o vont da lenn dit ar pezh a zo skrivet. Vacances de Toussaint. La famille de Maïwenn et Lucas est arrivée dans la vieille maison de famille. Pas de télé, pas d'ordinateur, que le temps va être long. Les enfants, nous allons rendre visite à la tante Catel. Soyez sages, en nous attendant, nous reviendrons vers 7 heures du soir. Que faire Les deux enfants grimpent au grenier, un grand grenier empli de tas de vieilles bricoles. Ils trouvent des vêtements démodés dans un grand coffre. Lucas rêvait un, euh, revêt un uniforme de soldat et Maïwenn une robe longue. Il ne cesse de fouiller dans le coffre. Et que trouve-t-il Bien caché, tout au fond, un cahier. Le cahier d'une jeune écolière, d'un jeune écolier, à la belle écriture violette. Maïwenn, viens voir, je n'arrive pas à déchiffrer. Lucas, regarde bien. Ce n'est c'est pas si compliqué. Mais euh, pourquoi être montré sur le clocher euh Pour montrer aux garçons qu'une fille était capable de faire autant qu'eux. Là, voilà. Autant de bêtises C'est un défi.